Awle, Pathien lunginsietna zarin tukum beiruol ei thei ang angin ei thaw a, biekina inkhawm theiin, kohrana telpuiin inkhawm thei naw inla khawm, hotuhaiin thiem takin rem an mi ruot pek a hi, a kar chang chang le sermon ṭha tak tak, ei subject-a mi Pathien thu ei ngaithlak pei a, ei thuhril thiem tak tak hai, thuhriltu rawngbawltu poimaw tak tak hai a inthokin ei ngaithlak pei a, lawm a um a. Vawisun hin a nuhnung ei tlung ta a, a subject tak kha ei suo ta a. Ei hriet seng angin ei subject kha Pathien rorelna ti a na. Kha subject kha siemtuin a program a siem ang dungzui chun ei suo an ta a. Amiruokchu vawisun hin chu kha subject kha ei khaikhawm ding hung ni ta hang a ta. Kha lai bik tak tia hril bik tak um lovin, a reng khan ei khaikhawm ding a hung ni ta ding a nih. Awle, Pathien rorelna ti hi kha a ṭhangpuina ding le eini subject ang deua ei hmang dinga beiruol thupui ziektu khan a hung ziek a, ram tin chu a poimaw a ti ti a hung thlang dawk a nih. Amiruokchu kha a poimaw a ti hai el kha a tawpna a ni naw a. Pathien rorelna ei ti hi nuom ila hril seng ding khawm a ni nawh. Ei Bible ei phet a, Genesis a inthoka Thupuong suo chen hin Pathien rorelna a fun vawng a nih. A hmasa taka Genesis bung 3-a chun mihriem hmasa tak hai kuoma Pathien rorelna ei hmu a. Khataka a rorelna kha lawm umna tieng panga a fe naw a, tuorna tieng panga Eden huona inthoka hnawt dawk an tuokna dinga Pathien rorelna an chunga a tla a nih ti ei hmu a. A lailunga ruok chu a poimaw tak le ei inchik tlat ding le ei ta dinga a poimaw zuol tak, a laimu tak chu Pathien rorelna, a naupa Isu Krista chunga hung tla, cross-a Pathien rorelna hi, hieng tak hi a poimaw tak le a laimu tak chanchin ṭha popo infawk khawmna a nih ti hi vawisun hin ei ngaituo ei nuom a nih. Amiruokchu a last-a, a nuhnung taka Thupuong suo ei hei tlung nawk le bung 20, 21 ei hung tlung a. Lalṭhungphavar hmaa rorelna a hung tlung ta a. Kha lalṭhungphavar hmaa rorelna kha a rorelna tawpkhawk a hung ni ta. Amiruokchu kha lalṭhungphavar hmaa rorelna ruok kha chu a ṭha tiengin a fe nawk ta naw a. Ring naw mihai tho nawkna, mi hnuoi rama tho nawk pawlhai, khanghai ta dinga hremna inchikna le hrem ngei ngei ding an ni ti kha rorelna khan a fun a na. Chuleiin chun a bul, ei Bible ei en a, a bula Pathien rorelna chu mihriem ta dinga harsatna min tluntu thi rawp tangin ti ei hlaw dawk a na. A tawpna taka lalṭhungphavar hmaa rorelna chun thiem naw changna rorelna a hung suok nawk a. Khanghai pahni a bul le tawp kha a ṭha naw ve ve, eini ringtuhai chan ding ni ve der lo, ei ngaituo dinga poimaw a um a nih. Eini ruok chu kha taka a bula lo tlu se ta hnung kha cross rorelna a chun thiem ei chang a nih ti hi ei tukuma ei subject, ei thupui, Pathien rorelna ti hin a fun khawmna lai poa a ṭha tak le ei ta dinga inchik tlak le ei damna hi hamṭhatna ei hmuna popo infawk khawmna cross rorelna kha a nih ti hi thuhma angin ei hei hril a nih. Hun sienla Pathien thu tak tiemin lo ngaithla ngei ti. Hmun hni tiem ei ta, a hmasa a ding chun Korinth hnina bung 4, chang 16-a inthokin tiem ei ta, bung 15 tiem kai ei ta, chang 5-na chen ei tiem ding a nih. Lo tiem ei tih. Chuleiin chun kan dawl naw a, kan puo tieng mihriem hi hung awng rawp til til sien khawm, kan sung tieng mihriem chu nitin siem thar peiin a um lem a nih. Kan rinum nep tak hi mi inkhap kar chauha um ding hin ropuina nasa tak kumkhuoa dingin a mi siem pek nasa deu deu a nih. Thil hmu theihai hi en lovin, thil hmu thei nawhai chu kan en lem si a. Thil hmu theihai hi sawt naw tea ding a na. Thil hmu thei nawhai ruok chu kumkhuoa ding a ni si a. Ei umna hnuoia in hi ṭiek sien khawm, vana in kuta bawl lo, kumkhuoa um zing ding Pathien kuoma in nghet chu ei nei ti ei hriet si a. Vana ei umna ding silthuo inhawk bek bekin hi ina hin ei inrum tak meu hlak si a. Chuong anga silin um inla, saruokin um naw ngei ei tih. Eini hi umna umhai hi rik phurin ei inrum tak zet si a. Sil lova um ei nuom lei a ni naw a, silthuoa um ei nuom lei a nih. Thi thei hi hringna ilem zoa a um theina dingin. Chun chu thil ngei dinga a mi buotsaitu chu Pathien a nih, zakhamna thlarau mi petu chu. Pathienin a thutak mal mi sawm pek raw se. Amen. Pathien kuoma ṭawngṭaina la zuk nei ei tih a. Lalpa Pathien, mi lunginsiettu, September beiruol kan thupui Pathien rorelna ti hi tam tak kan ngaithlak ta. Nangin harsatna kara khawm rem i mi ruot pek pei a, inchuk thei, ngaithla thei, hril theiin kan um pei a hi a vawrtawp kan tlung el ta. Hienghai po po hi i thilthawtheina, i lunginsietna le i zangaina kan chunga i mi suklang pek a nih ti hrein lawmthu kan hril che a nih. Kan thuhriltuhai, thuhril mi tak takhai, thuhril thiem tak takhai le an thuhril fie tak taka inthokin i thutak kan ngaithlak ṭeu ta a. Vawisun khawm hin Lalpa, a nuhnunga a khaikhawmna angin i thutak kan hril tum a na. Hril dan ding mi inchuktirin, ngaithlak dan ding khawm mi inchuktir dingin kan ngen che. Chuongchun a chan sehai hril kan tum naw a, vawisun hin kan hamṭhatna le kan chan ṭhat zie, Krista zara kan chan ropui zie hril kan tum a ni hi. Chuong ang taka hi thu hi malsawma um a, nangma tieng panga beiseina thar kan nei a, kan dam lai ni kan khal thiem pha hiel theina dingin i thutak a thara mal hung sawm dingin kan ngen che. I ropuina dingin Sandamtu kan Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Awle, pakhat dang ei tiem ding chu a hril angin a hun lailunga hril lem tum ei ta. Ei hril tang chun Pathien rorelna chu ei Bible-in a sipin a sip a na, mimal chunga rorelna a tam a, hnam chunga rorelna a um a, ram chunga rorelna khawm a um bawk a, a ṭhen chu a ṭha tienga rorelna an chunga tlung a, a ṭhen ruok chu a se tieng an chunga rorelna a tlung bawk a nih. Khanghai kha a mal te tein ei ngaithlak sa ni leiin hril ta naw ngei ta. Hieng po po a hin a lailung tak chu rorelna hmasa tak mihriemhai chunga tlung kha ei sietna ding a na, thi rawp tangin ti ṭawng sie kha Pathien rorelna eini mihriemhai chunga hung tlung chu a nih. Amiruokchu kha Pathien rorelna se tak el mihriem chunga lo tlung ta chu a thawidamna le a siemṭhatna ding Pathienin a hmangaina leiin a naupa chun a mi buotsai pek a nih. Chu chu cross rorelna chu a hung ni ta a nih. Cross rorelna chu a tawi zawnga hril chun a thiem lem thiem naw inchangtirna rorelna a nih. Cross rorelna hi a san iem a na ei ti chun, a thiem lem pa kha thiem naw an inchangtir a, a thiem naw lem pa kha a thiem lem an inchangtir khan an thlak thleng ta a nih. Chutak chu Pathienin eini thiem naw chang ta hnunghai ta dinga a thiem lem pa thiem naw a hung inchangtirna chu a ni nih. Chu a thiem lem pain thiem naw a hung chang a, a hung thipui ta phing chun a thiem nawhai kha sansuokin ei um a, thiem changna kawt a hung inhawng a, thiem changin ei um lem ta a nih. Chu inthlak thlengna tak chu vawisuna ei thupui, ei dit tak chu a nih. Pathien rorelna lai po po a, a laimu tak le a ṭha tak le ei ta dinga sawr tlak, chungtieng chena, chatuon ram chena ei hmang ding le ei sawr ding, mi hlangkaitu, promotion mi petu ropui tak chu a naupa Pathienin ro a hung relna hi a nih ti hi ei ngaituo a poimaw a nih. Hebrai ziektu chun, hieng ni tawpa hin a naupa chun thu a hril ta a ti tak kha ei chan a ropui zie. A danghai chu zawlnei hmang dam a, mang tieng pang dam, Urim dam, Thumim dam, khanghai hmang khan biekin an um rawp hlak a nih. Eini ruok chu hieng ni tawpa hin a naupa chun thu a hung hril ta, a naupa ngei hmanga ei kuoma thu a hril hi a puitling tak chu a na, ei damna ding a na, chu damna ama hmutuhai chu an chan ropui ding zie chu nakie ta ei Pathien thutiem khan a mi tarlang pek a nih. Hi ei umna hnuoia in chek sien khawm, vana in kuta bawl lo, um zing ding chatuon khawma se ta lo ding in nghet ei nei a nih. Chu in nghet ei chang theina ding chun Pathien rorelna lai popoa eini ta dinga poimaw tak el, ei harsatpui khawm ni lo, ei tuorpui khawm ni lo, eini tieng panga inthoka iengkhawm suong ding um lo. Amiruokchu a naupa chun a thlawna sandamna a mi pek tak el khu hi ringtuhai ei ta dinga malsawmna ropui tak a na. Chutak chu ei thupui ziektu khan a hung ziek pei a, a tam lem dai kha a tuortuhai, a se tienga rorelna ruok an chunga tlung zing lai khan, eini ta ding, eini ringtuhai ta ding ruok chun a se tieng ṭhang ve der lona ṭha tiengin ro mi rel pek a nih. A naupa chun thu hung hril ta a nih. Chu a naupa chun sansuokin ei lo um ta a nih ti hi ei hmu thei a nih. Chuleiin chun ei dam lai ni tawite ei la hmang ding sunga hin Pathien thuin a mi inchuktir ang khan ei hringnun ei khal thiem le ei khal thiem naw thua thupui a fun em em an ta. Mi hmangaitu hmangai let vena chang hretuhai chun an dam lai ni hi tawite a nih tiin an hril a. Tirko chun iem a ti a, hi kan hringnun nep tak hin, vawisuna kan i tuor, kan ngirhmun nep tak el le se tak el hin, nakie ta a sawt lem ding sei taka ding chatuon hawl phakin ropuina a mi siem nasa pek zuol deu deu a nih a ti chu. Chu chu tak chu a ringtuhai ta dinga hamṭhatna a nih. Chu ei hamṭhatna tak el chu ringtuhai Pathien thu ei awina san ei ti rawp hi a nih ti hi ei theinghil naw le ei hriet nawn rawp dingin a poimaw bek bek a nih ti ka hril nuom a nih. Hi khawvel hi ei en chun, nakie ta ei ti ang khan, hi Thupuong suo ziek ei en chun a mi hril pek chieng khawp el a. Lalpa Isu Krista rawia rorelna hmuna eini ringtuhai ei chan ropui ding zie chu hi taka hin chieng takin Thupuong suo bung 19 khan chienga chiengin a mi hril pek a nih, a mi hril pek a nih. Ngai ta, Pathien bawkte chu mihriem laia hung um an ta, a ti chu te. Ama chu an kuoma um a ta, anni chu a mihai ning an ta. Pathien ngei chu an Pathien ning a ta. Chu Pathien chun an mita inthokin mitthli po po a hruk fai ding a na. Nat um ta naw nia, rinumna reng reng um ta lo ding a nih ti chieng deuin a mi tarlang pek a nih. A ṭha bek bek a ni chu. Chu chu eini chan ding a na. Chuleiin chun vawisun hin mi ei chan ding ni ve lohai chan ding a rimsik thlak zie kha va ngaituo chun, khataka an um ve ding ei phal naw leia a sansuokna ding lampui ei zawng lem a na. Eini tak ruok chu chan ṭha a ropui a ropui, Krista zara van ro hluotu dinghai ei ni ti hi vawisun hin theinghil naw inla. Ei dam lai nia beisei ding khawvela hin ei nei ta naw deu thei. Khawvela hin innghatna ding khawm ei nei naw el thei. Amiruokchu hi taka zakhamna thlarau mi petu khan nakie rengin a telpuina ban dalin chungtieng khin a mi la pek ding a nih. Chu chu ei thlir a, chu chu beiseinain ei nghak a nih. Lunginsiet tak elin ngaithlatuhai khawma chutieng chu sui hlak ei tiu khai. Ei buoina, khawvel buoina ei thlir chun chu an hawina reng reng a um ta naw a. Isu hung nawk tawm pha pha thil hung tlung ding a tihai kha a hung tlung zut zut a, a tuortuhai ei na, ei rimsi bek bek a ni te. Ringtuhai a kohranhai tak ngil khawm biekina inkhawm thei naw pawl ei um ta a. Sawrkar hlak chun mi 20 neka tam pungkhawm awi lo la ti nawk ta deu deu. Chu kara chun ei leng a nih. Chu zing laia chun ei unauhai chu hripuiin a man a, thlanmuol an lo liem a. A ṭhen tam tak khawvel lien lem ei thlir chun indo hmabak le indo ri a sip bawk a. Hmun tam tak ela liringhning ri hriet dingin a um zing el ta bawk a. Tuilien leia mithi a sang tel a sing tel an um zing bawk a. Hi ngai khawvel se meka ei cheng lai khawm hin, unau dit takhai, eini chu ei hma tieng hin beiseina hring Pathienin a mi pek a, chu chu beiseina chu a tak ngeiin ei la hmu ding a nih ti hi ei ngaituo a poimaw a nih. Chu thil a ding chun vawisun hin ei dam lai ni ei khal thiem a poimaw a nih. Hi lai hi ei ngaituo pha pha ta le, khawvel hringnun hi keinihai ang deu, a upa deu, kum lo hmang sawt deu tahai ta ding lem chun khawvel hi beisei ding bek bek a hei um naw zie. Chu chu Thuhriltua khawm khan a mi lo ziek pek dai ta sa ni kha. Annia chun inhawi tina hrim ka nei nawh i ti hun a la tlung ding a nih a ti kha. Tlangval i tlangvalna hlim rawh ti ruol ruol kuo kuo a hung tlung pei a nih. A tak tak a ni kha ziek kha. Ṭhalaihai ta ding chun ei beiseina kha hi hi a upa le a naupang deuhai kara khawma ei hriet ding poimaw tak a um a nih. La naupang deu khawvela la hrat deu dam, annawleh kum tieng panga khawma hma tieng la beisei thei deu dam, hieng ngai ta ding chun an beiseina kha an hmaa um a, kha an hmaa beiseina khan a ṭhuoi pei a nih khawvel khawsakna kawnga a ni ei hril chu. Amiruokchu upa ta hnunghai ruok chu beiseina um ta nawh. Ei lungrila ei tinzawn le ei ngaituohai po pohai chu hnung tienga um vawng an ni ta. Khawmuol ei thlir a, favang khuo hung ṭha a, kawl a hung inthieng a, tlang hla tak tak ei hei hmu thei a, rampui hring dep dup dam, tlang mawi tak takhai ei thlir pha pha chun a liem ta hnunghai vawng khan ei lungrila um hlak. Hma tienga mi thlir thlir thei ta le khang a khan. Khawvel thila ding chun chu beisei ding bek bek a um ta nawh. En man ro. An dik tak, an dikna a proof-na ding poimaw tak a um a nih. Papui ruol, iemani tawk, sin thaw thei mumal ta rak lo an ṭhung khawm a, tuola thlasik nisa lum awia an ṭhung khawm lai an titi en man ro. An thuhrilhai chu a la hung tlung ding an hril ngai le, an dam lai nia an la tuok ding beiseina an hril ngai le, an thahrât laia an sa kap dam hril an ta, an sa pelhai hril an ta, an ngamanhai hril an ta, khawlai lai amanih an lo hlawtlingnahai hril an ta. Chutaka khawm chun an lungrila um sa, an ruolhai kuoma an inhril nuom nawhai chu an hlawsam an rimsik zie kha kha an hril sa kher kher ngai lo a ni hlak a. Chu chu papui ruol, upa deu tahai, putar deuhai hohlim dan a ni rawp hlak an ta hi te. An le ṭhangthar deuhai, ṭhalai nunghak tlangvalhai ta ding chun, nun hlui amanih a liem ta sa nek hman khan hma tieng beiseina in a la kei a. Chuleiin tak chun ei Pathien thu chun i tlangvalna chun hlim rawh a ti kha. Chutaka khu chun a um a nih. Amiruokchu a hlim ruol ruol khan i vanglai nia chun a siemtu che hre zing rawh a ti a nih. Vanglai nia siemtu hriet zingna chu iem a na? Eini ringtuhai ta dinga Pathien rorelna a bul le a tawpa sienna tlunga khan ei chan ding a um naw a, eini ruok chu Isu zarin ei him pei a nih ti hi a lawmum bek bek el a ni chu. Hi lai tak hi ngaituo tham a tling hlak a nih. Khawvela chu inrumna tam hi ti maw. Ei hlim ding am ei sawn a le, thina in ei insunga ro a rel a, ei ṭap nawk hlak. Inhawi takin ei khawsa ding am ei ti a le, natna in a mi hung bawm a, harsatna ei tuok nawk hlak. Chu lai zinga chun nauhai leia ṭapna hung suok nawk hlak. Nauhai leia zan imu intuo nawna hung suok hlak a ni te. Hi khawvela hin ei chan chu hi hi ni hi. Amiruokchu Pathienin ei chan dinga mi siem a, nauhai ta dinga ṭha deu el a remruotna a mi ruot pek le, a rorelna fel tak el eini seng chunga a mi siem pek hi a poimaw bek bek a nih. Chu chu Sam ziektuin a lo hmu leiin, Lalpa rorelna chu a fel a, an dik a, a fel vel vawng a nih. Khuoizu neka thlum a nih, a ti khu kha lo ni nih. Lalpa rorelna chu an dik a nih, a fel vel vawng a nih. Nang le kei a ta ding hin vawisun hin unau dit takhai, a fel vel vawng a nih, a sietna ding a um chuong nawh. Eini nei ngaituo a se ding rawm ei sawm khawm kha, Pathienin a ṭha tienga a mi ruot pekna ding, kha ei hmu theina dinga lam satna ding a lo ni pei lem a lo ni nih ti hi hmu thei dingin a um a nih. Khawvel rinum tak ela ei dam lai nia hin, hi nakie ta ei Pathien thuin a mi hril ang khan, ei umna hnuoia in hi ṭiek sien khawm, Vana in kuta bawl lo, kumkhuoa um zing ding innghet ei nei a nih ti kha. Chu chu Isu Krista zara cross rorelna chun eini ta dinga hung inhawng chu a ta nih ti hi ei hmu thei a nih. A bula ei hril met ta ang khan en inla, cross rorelna chu a dik lem dik nawa siem, a fel lem kha a fel nawa siem, thiem chang ding lem kha thiem naw chang lema siemna cross rorelna a ni kha. En vang vang hman ei tih, a Bible-a ei zuk en lem chun a chieng kha ti. A ni hemde ding pa chu tu am a na, Barabba ni kha ti. A tuok ding reng tuok ding, tuolthattu, ngaituotu, sum hmang a ni chu. Sum hmang pangngai khom niin an hril ngai nawh. Sum hmanghai hotu ni awm a nih. Pui tak el a nih, Barabba kha. Ama an khaihlumna ding kha, tuolthattu a na, sum hmang a na, an khaihlumna ding kha a phu hli hli chu nih. Amiruokchu, Pathien rorelna, a naupa ro mi rel pek dan chu, khawvel hriet thiem zawng a ni naw reng. A naupa ro mi rel pek dan chu, a thiem lem kha thiem naw an inchangtir a, a thiem naw lem pa kha thiem an inchangtir a, automatically-in Barabba chu a chungchang thu rel bek bek khom a ngai ta le. Ama an hemdena ding cross-a Isu an hemde a, a thiem pa kha, ama an hemde ngei ngei ding pa kuo kha a suok tawp a, zalen el a nih. Chu chu nang le kei ei damna a ni chu. Suol leia thi ngei ngei ding kha, suolna nei hrim hrim lo, Pathien naupa Isu Krista chu ei thina hmun ding taka mi thi pek a. Ama zara chun hringna ei nei a, chu hringna zara chun chatuon in ei ta a nih. A ropui bek bek a nih. Chuleiin chun Abba, Pa tiin ei khek hlak a ni hi. Pathien hi ei Pathien tak tak, ei insiengna Pathien anga ei ko theina chu a naupa khan a nih. Cross rorelna khan a nih ti hi theinghil naw la ei nuom a nih. A nuhnunga dinga ei hril nuom chu hi, ei khawvel dam lai ni hi ṭapna ram a ni te. Ei nui ding ei sawn lei ṭap nawk pei. Ei tlai ding ei sawn an le ei pase nawk pei. Hlim taka ei um tlang ding ruom ei sawn laiin, a mi sukbuoitu ding a hung inrawl nawk pei. Hi khawvela ei um sung chu hieng hin ei um ding a ni te. Amiruokchu unau dit takhai, ei umna hnuoia in hi ṭiek sien khom, vana in kuta bawl lo, chatuon dai a um a nih. Isun, hmun ka hang siem ding a nih, in ta ding a nih. Chu chu ka siem zo pha pha ta le, hung kir nawk ka ta, ka kuoma ka lak ding cheu a mi ti pek kha, eini ruoi kui ni. Ei hei hamṭhat char char zie. Hi taka berbu pasari tihai, inchikna pasari tihai, kum 7 sunga khawvela sietna rapthlak dak tlung ding ei lo inchuk ta le, ei thuhriltuhai, Pathien thu thiem tak tak a mi hriltuhaiin an mi hril, fie tak taka ei ngaithlaknahai kha ngaituo inla. Khanghai po po kha ei chan ding a um naw reng reng. Ei sietna ding a um ve nawh. Ei ral thlir mei mei tawk chau an nih. Eini ta ding ruok chun chungtieng mitthli hulna rama a va ṭha de. Ngaituo ngei ei tiu. Khawvela hin mi'n an ngaisak rak naw che khom a ni thei. Khawvela hin mi angin mi hriet fuk i hlaw phak naw khom a ni thei. Khawvela hin mi fak mi dawn ang khom i fakin i dawn phak naw khom a ni thei. Khawlai daikil kar amanih mihai hnaw de deua i um khom a ni thei. Unau, lungngai naw mei ni. A ṭha a nih. Pathien rorelna hi an dik a, a fel vel vawng a nih. A naupa chun ei thiem changna dingin ro mi rel pek a ni te. Chu rorelna tak el kuo chu nih, a laimu a ṭha bek bek. Eini ta dinga suokna lampui hung inhawng chu. Chu chu tak el chu man fuk ngei ei tiu khai. Chu ei man fuk phawt chun a khel tieng kha an hawi deu deu, an hawi deu deu a nih. Chu chu taka mi'n a man fuk pha pha chun rinumna kara khom lawmna thuruk an nei thei a. Mi'n ama hi chu, aw, a va vangduoi tlawk tlawk an ti lai khom khan hlimna thuruk an ni a um a, thlamuong takin an um thei hlak a nih. Chuong mihai kuo chu. Chu chu khawlaia mi Pathien ngei hi, van Pathien ngei, Abba, Pa tia ei ko thei hi ei hamṭha bek bek a nih. Ei harsat huna ṭhangpui vartu hnai zing ei nei ni si a. Chu chu Pathien rorelna a ṭha tienga ei chunga hung tlung hi a hmutuhai le hretuhai ei ni baka khawvela hin mi vangnei an um nawh ti hi ei ngaituo poimaw a nih. Hi laia hin rinumna chu a tam reng a nih. Khawvel hi a se deu deu chu ni hi te. Mi hi ka ngaituo hlak a. Mi hi ei hmu vawt chun inhnar ding an tam khawp el. Ei bel chieng ruok chun khawvel inhnar ding pakhat khawm an lo um naw ti hi hmu ve ta in kan hriet chu te. Ngaituo man ro. Iemani kawnga ama ngei ngei ama inhnar a um ngei ti kha. Inhnarna kawng chauh a ku khan an inhnar um. A kaw le la ku khan a ai aw pei lo ding, harsatna tama tama lo pai cheu a lo ni pei lo ni. Ei hriet chieng naw mei mei ni. Mihriem ei inbel chieng tak taka inhnar kaitu khawm ei um le khawvela. Chuleiin chun mani chana ei lung a awi a. Chu lungawi theina khawm chu Krista a um a nih. Chuong tienga inthawkin ei nitin khawsakna dinga mi enkaitu le mi veng hlaktu le iengkima ei iengkim Pathienin ei ta dinga ei dam lai nia dinga thil a mi thaw pek hai hi hrietthiemna le lo pawm hlak ei tiu khai. Ku chun hmabak a min thlir tir hlak a. Chutaka ngei chun ei dam lai nia ei rimsi po an le chuong tienga dinga ei ropuina ding kha a sukzuol deu deu a nih. Inhawi ei ti hi iem an le, a rinumna um nawna hmun inhawi umzie nei le. A khing tieng side a rinum deu a um hlak leia an hawi ku a um mei mei lo ni. Khawvel rinum ei ti hi, khawvel hi rin a um em leia van inhawina suklangtu ni lem a nih ti hi ei ngaituo hlak ding a nih. Ei nghawk ve naw khawvel hi. Ei hringnun hi ei nghawk ve hlak. Ei dam lai nia ei thil tuok hai ei nghawk ve hlak. Upa deuhai ta ding lem chun, kei hi Pathien thu ka hril pha, a upa deu hi ka chan deu a ka hril hin min an ti upa an mi ti ve ta. Ana chu ka upa ta thoin ka hriet tho. Kan ti upa khawm an naw, ka upa ve ta reng a ka ngai. Khawvela hin hi taka tleirawl lai nun a um a, naupang lai hun khawm a um a, puitling hun a um a. Amiruokchu kum lo liem ta, khawvel nisa tlak tawm, an dam lai nisa, kawlkil tienga fahrel chen chau um ta hai hi chu beisei ding a vang nuom khawp el an ta. Ei dit tawka thil ei ngaituo khawma, a hnung tienga mi bawk khan ei lungril a kuoi nawk hlak a nih. Putarhai, pitarhai ku, ka tlangval ve lai khan chu an khuo sawt dingin ka ring ngai der naw. Tar lungmawl mei mei a ka ngai a nih. Amiruokchu ka kum a hung tam ve deu a, a lo ni naw chieng ka hriet chieng khawp el. Khawvel an pan, mihriemin khawvel hi a pal rawn po an le, a hnung tieng khan khawsawtna ding a lo hau lem a nih ti ka hmu chieng ta. Unauhai, hma tieng beiseina in a ṭhuoi che a, lawm a um khawp el. I beiseina kha, khawvela hin a beiseina tluontling tak tak a um chuong naw. A tawp chu lungngaina tho a ni hlak a nih. Beidongna thoin a tawp pei ni khawvel chu. Amiruokchu beiseina hring a mi pek a, chatuon ram hawl tlang dingin, chu chu zakhamna thlarau ei nei ku hin. Kha zakhamna thlarau a mi pek a inthawk khan, hnuoia ei umna hi, chiekin seiin um sien khawm, kuta bawl lo ram nei ei nih, mitthli hulna rama i ṭap ta ngai naw ding zuk ngaituo ta. I phing a ṭam ta ngai naw ding ni chu. I dang a char ta ngai naw ding a, lum hrim hrimin a sukbuoi ta naw ding che, a sukrinum ta nawna ding che ram chu. Chu tak el ku chu ringtuhai ei chan a ni leiin, Pathien rorelna hi sei deu hril inla khawm, a laimu chu Isu Krista sandamna tho ku hin a laimu. A naupa a ro a mi rel pekna ku khan, damna hung rel dawk a, a bul tieng neka a ler tienga ṭha lem, a laia Isu Krista a um a ni chu te. Chu tak el chu nang le kei ta dinga malsawmna hnar a na, Pathien rorelna lai po po a, a ṭha tak le damna hung suokna bul a na, chu taka eini a thlawn lova ei um. Barabba chungchang thua ei hril ang khan, nang le kei hrem ngei ngei ding, Pathien ku hi suol a ngaidam mei mei nuom le a hrem pei a nih. Eini ei suol a mi ngaidamna ding khawma a naupa hrem tho tho a ni kha. Chuong chu ni leiin an mihriem ngei ngeina dinga khan a thiem lem thiem nawin inchangtir a nih. Lunginsietna rorelna um lovin danglam tak elin roreltu ropui tak el Bawrsap Pilat khawma a suolna hrim hrim, a thipui khawp suol hrim hrim ka hmu naw ti zinga chu an dik nawna zawngin, a naw zawngin an rel a, thiem nawin inchangtir ta tho tho khu chu nanga thiem naw chang ding thiem i chang pha, ka thiem naw chang ding thiem ka chang pha, chutaka Pathien rorelna khu chun chatuona hawl a nih. Nang le kei hamṭhatna a nih. Chu neka ṭha chu um chuong nawh. Hnuoi le vana a thupui tak khawm chu bawk khu chu a nih. Chutaka a mi sandamtu, ei aia hung inpepa ngei el chu roreltu ṭhungpha ṭhung ding a na. Ama a inthawka damna ei hmu kha a mi hriet pek taluo ni chu, kei zara dam a na ama hi, a mi ringtu a na ti chu inphat lovin a mi hriet chieng taluo ni ti hi hre ngei ei tiu. Chu ni leiin a kuta inthawkin tukhawma rinumnain amanih, lungngainain amanih, ṭamin amanih, a mi ṭhe thlak thei ta naw ding a nih. Lalpan mitthli hrung a tih. Thi le nat um ta naw ni, hunbi khawm a um ta ngai naw, zan a um ta ngai naw ni. Chu chu thlir ei tiu khai, ei chatuon hmun ding thlir ei ta, ei dam lai ni khawm hi hadam deua ei hmang theina dingin, ei chatuon ropuina ding thlir hlak ei tiu khai. Hi laia ṭha ka ti bek bek el chu vanglai ni ṭiek ta ngai naw ni ti. A va ṭha de aw, vanglai ni ṭiek ta ngai lo ding chu. Kei kawngkara khawm ka ngaituo a. Vanglai ni chu ka lo nei ve khanglang a ni kei khawma. Amiruokchu, tu ruok hin chu a ṭiek chun ta hi ti. Hi ka ngaituo pha pha ta le, vanglai ni ṭiek ta lona ding hmuna chun tar ta hnung khawma vanglai ni a hung thar nawk ding. Iengtika khawm hlui thei ta lo dinga thar zing elna hmun chu thlir ei tiu khai. Pathienin nang le kei ta dinga cross-a rorelna thiem a mi inchangtirna hmuna khan, chutaka chun kha chatuon in kha a kawk tlat a nih. Chutieng chu thlir ei ta. Ei dam lai nia hin chu ieng iem a hung tlung ei hriet naw hi te. Ei ring nawna tieng tieng ei tuor ei tuor el a ni hi. Amiruokchu chatuon in tieng thlir ei tiu. Khu chu ringtuhai ta dinga ei chan ṭhatna a nih. Isu ring man hi a lo um khawp el a nih ti hi ngaituo hlak ei tih. A tawpna dinga chite ka bel nuom chu, vanglai ni ṭuoi ta ngai lo ding khu kha ei ṭhat ding zie chu ngaituo tu. Hi ka ngaituo po an le, hi hla phuoktu ropui deu el Pu Lama kha. Tulai ṭhangthar chun in hmu phak ta naw na. Kei ka Rengkaia ka lo hmu phak ve na. Pu Lama kha a mit khing hnia indel phui tlat a ni kha. A khatin lawn thei lo, a fung hrawl le a thawng el khawma, biekin lama ding khawma kei ṭhuoi lo chun a hung thei ta na. An le Pathien thuhriltu dingin an ruot a, a khatin pulpit khawm a kai thei ta naw, a fung hrawl le mi'n an kei bat a, pulpit an hang ngirtir, ama lak chu pachite la ni nawk nghal, a mit khing hnia indel phui tlat. Inhnar chu va um naw. Khawvela ding chun ama a khan inhnarna ding a kawp der naw. Amiruokchu a thuhril ka theinghil thei der lo. Point khat chau tu chena la um chu a um a nih. Chu iem a na, ka la lal dawn a ti. Pu Laman ka la lal dawn, a va ṭha de aw. Khawvela ding chun beisei um lo va, a mit indel lawnna ding khawm hre lo a ni kha te. Amiruokchu a lan lal ding a nih ti a hmu khu kha, a khawvel nun sukhawitu a nih. Chuong ang chun nang le kei khawm hi ei lan lal ding a nih. Ei ring ang mei mei ni dan hi. A mi sandamtu Isu Krista kuom ei tlung pha pha chun ei lan lal ding a nih. A mi lo hmuok dinghai lak chu ei hmangaihai khan an mi hmuok ding a na, hi ka ngaituo chang pha pha lem chu tlungkar a mi nghak hlak tur hlak a nih. Hmangaia ei ṭhe tahai kha a mi lo hmuoktu ding an la ni nawk ta deu deu, a van hawi awm de. Mitthli le inṭhepuihai kha a mi tuoktu ding an nih, ei lan hmu tlang nawk ding a nih, a van hawi awm de. Mitthli tlang nawna rama, mitthli hulna rama, lungngai beidongna tuok ta lo dinga, sungkuo kima ei hei hmu tlang ding. Ei hmangaihai le good morning ei la ti hun ding chu ngaituo rawh. I thlak hla ve naw maw? Nghak hla um a ni chu. Chu ni lei chun unau dittakhai, Lalpa rorelna hi an dik a, fel vel vawng a nih. Kumkhuo dai a nih. Khuoizu nekin a thlum lem a nih. A chang hin ei dam lai nia hin ei pheng ngawi ngawiin um hlak inla khawm, ei hringna thuruk zakhamna thlarau a mi pek a ni leiin, kha kha thlarau zara khan chungtieng khin beiseina hring ei nei. A kuta inthawka la hmang thei der lo dinga Pathienin ei hringna a kuta mi thupruk pek a nih. Chuleiin chun unauhai, beidongna ding a um le. Rorelna iengkim, ieng ang chi khawm khawvela hung tlung sien la, ei him a nih. Krista chun ei him a nih. Ei kulpui ngheta chun ei him a nih ti hi ngaituo hlak ei ta. Pathien rorelna hi an dik a, fel vel vawng a nih. Mihai ta dinga tuorna tlung lai khan nang le kei ta ding ruok chun chatuon lawmna a nih ti hi hre zingin, nghet takin Korin ziekin a hril ang khan, nghet takin, sukchang ruol lovin, Lalpa sin ṭhahnem ngai taka thaw rawpin um ro. In inrimna chu Lalpa chun a thlawn ngai naw ti in hriet si a, a ti ni kha. Ei inrimnahai hi Lalpa chun a thlawn ngai naw a nih. Nghet takin, sukchang ruol lovin, Lalpa sin ṭhahnem ngai takin, ei phak chin ang peiin thaw ngei ta, suok ṭha le ringum i thaw ṭha. Tlawmte chunga ringum a, tam tak chunga kan umtir ding che a nih, i pu lawmna lut rawh a mi la ti ding a nih. Pathienin thutak mal mi sawm pek raw se. Amen.